Angklai naidi, abo jokon marjar ceng angpayai, kise somoy na mani jaitung ceng MCC ning ringnai nango party ni, abo terok ringai resolution ro pass kainai nango, jaitu kuno walayai ioi ceng kaklai mani aba, abo kacang ekta sringkulate klai mani ba, koi mas nangka, nangai ulo angani next senior no angbo Rika or tarik butong nai naraw nai di baksa aw inay tabo ko tay ono party ro buklay tongko abode bachung khlaya jung alada chini candidate ongthong chini party ni recognition ongthong hinai abode chung khlay mani buklay very simple ta kintu ekta গণতন্ত্র ni party khlaina nongkhlay bini bibinno peripheral rules regulation tong mane election commission ni obote lok tongai no chongki sa mar le layo satte kese somong tongo je oje tabuk je kintu obong thung tamong na bole ang tabuk sai maya chung salai jeta consensus tong mane bon mak lai nei ble consensus tong khle ani murjite obong thung himaya blibo bini kok tong mane je maharaja kok riwi kok na rugle INPT no himana abo busu jorte kubo yung nang ta man bole maras ni bepa jodi bo issue tisa khalai ba salai man chen kintu o joro tisa nai de tisa bin bepa obo regional party ni nature no hakti tabo o IPP ro bo ongthong INPT ongthong chung abo Tipra Mothani chung marjarong chung jodi INPT no khlaiding khlai khmo chung khlai liya jetu maharaj Tipra Mothani bo khlai khaba aro chung jotono jetu chung ba thansa se nangmani ba thansa ngai je Tripura land no chung bhai dakti chung manani abono chini aim ba kintu tabok taibisa INPT ro khlai kha baksa abo chini cinta mote ba chung ang president hisabe bubona ang resign dika ke chung abo INPT tai krika abo teu khlai magala abo le khlai mai able chung baksa democracy ba ang muchung kha ba khlai ka ang ro juge tongka abo na ang khlai tongna hai ro tongkha na baksa ate khlai ma tongka kintu ani personal view chung chini how chini existence no tai krak khaina ni tai chini symbolic je nang mani chini ha chini Tripura je chini existence by chung mili riboi chini alga state nang state within state ongthong kaukre bumung jese kuno farjak thong kintu chini legislative gnang kaisa institution maybe state separate state onyaklai union territory ongthong abotin kaisa chung tabo nang aro chung chini future chini present ongthong chung abo legislative jokon tongnai chini bibinno problem ongthong bibinno plan project ongthong chung khlai mano aboni bagaina chung aboti rok manglei boni boy tinna hang jotono sanani muchungo narao karak boro one geni guni bo tongkhana kintu ang byaktigoto je ang khlai phai mani mote ang kichhamasa je achievement chung khlai mangka aro na ang buchi kha je nung yang thangai nung saisung ang saisung obo maya abo nung saisung khlai maya modi boyne chung jotono mili boy aro ma khlai mani chawi nei no chung joto party o phai than songkha tabo yang thangai tongnai butong khana yang bu thangai tongkhana bro busuk ka hamya bole ang bro no kuno সমালোচনা khlaiya kintu ani onurut je nung bo chesta ma khlai nai chung bahai tei chini kaisa da bino chung man nai ongya khlai ba ambo tai kaisa party khlai nai nung bo khlai tonga bo khlai nang ke ba o butai khlai nai ro browni future ro kuno kom
brau achievement khai maya tabok nung jodi ang jodi achievement khai mayong khlai nini tamola bongnai boni bagai no joto na ang koina ne muchungo bakha thik khai bakha swrai ongai phailai di krungsa chum tongoi chung movement no ragri hoi central government ni tini je constitutional demand obona chung khlai no sini future ni generation rong no chung lama kahamo lama kubuyo chung thamnani pal khlai ma khlai nani ongthung hambai thank you nakuk bukuro tini tripa je tongnai jotona ang koyo 14 तारीख खाना सासा तंगई 14 तारीख अक्टूबर 2023 ओ खुमलुंगो कैसा तिनी नॉर्थ ईस्ट बेस किसी सा चंग कुनो पार्टी की बा कुनो बो मनिया चंग ट्रिपुरा मोथानो और चंग तबो अंडरटेक खाइतोंखा जे आरो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मेघालय कॉन्ट्रैक्ट संगमा bo phainai tai bini party ni koijon bo phaimano tai bini ba meghalaya ni baire buno puno koijon mla bo tongo bini brau puno phaide phainai sia kintu asa khlayo bo saisung baile phayong nai brau bai phaya ekta north east base je to parliament o chini kroksa kroknai se kok sana ni chungjora maya sujuk maya kok saklai speaker by care ro mahinja go ju hairok sata mizoram ni borok ni bai chung no chubarowani north eastern base chung member of parliament no tai kisede de kapang khlai man nai obute kisa wan sugoi no bo phai chino ro bini opinion bo sarok nai ken maharaj bo siwo ebong bo te ekta ideology borok ba bo siwo hine no ro jaga khlai chung bogo sekha chung organize khlayo ro kabangma painai khumlung chagya te mangnai ta ai pon jotono koy phaidi chung ye khlai chung nung saisung bai kuno khlai mayong nai chung pal tu lai na ngo ninya ni bagai bo pal tu nani je chung no bor tu bo chung mo mar tu nai na mai ambai jotono